Selamat malam madihita saluhutna di hamuna hamanami nanami naing bongot mahita tu partangyangan pasion na parpudi ima paupaton alani jumolo mahita martangyang di inganat tabe martangyang mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 23 ayat sada tabatulu. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, amen. Odo di patupa debata, humokop hita gabe dosa do ibana, na sotu madda dosa, asa gabe hati gora ni debata hita di bagasan ibana.
Haleluya, martangi yang mahita. Ale amanami na di banua gijang, para si roha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu na sasadai, dilekodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami satu hau na pinorsilangi. Sai patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami, maka persiai hasesani dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami, alai asa positutu rohanami di asni roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Marede mahita. Asa ditogihon nasida ma Jesus sian joloni Kayapas tukator. Alai sogot ma manogoti dang nabongot anggo nasida tukator. Asa unang tarsubang nasida lau mangaton paskai. Gabe ruar ma silatus mandapoton nasida didokma pangaluod dia do dibuan hamu dopak halakon dungi nina nasida ma mangalusi. Aut unang sibain na jahat halakon, dang tagamon pasaton nami ibana tuho. Gabenin na silatus ma madok nasida, buak kamu ma ibana, uhum hamu ibana marguru tu adat muna. Alai nina akka jahudi ma madok ibana, dang jadi pusaon nami manang ise. Jadi dia luhon nasida ma ibana nina. Na dapat kami doon pabalik-balikon bangso nami jala mangorai mangaleon guguan tu kesari di padok Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus mamusekat torna di joma Yesus di dokma tu ibana atehe hodo raja ni Jahudi Roma alus ni Yesus nasian rohamdo na nindokmu manang na nindok ni halak doi tuho taringot tuau. Gabe dia lusi silatus ma ay halak Jahudi doau bangsomi dohot akka situani malimido pasahat toko tuau ado nabinaimu jadi dia lusi Yesus ma dang sian portibion harajauku dang tarbain so mangalo akan naposokku asa unang saat au tu tangan ni akka Jahudi alai dang songoni portibion harajauki dungi ni nasilatus mamadok ibana asa raja doho jadi nina Yesus mamangalusi songon naidokmu matutu raja doau ubay na tubu au jala ubay na ro au tu portibion asa huati dakon hasitongani ganup nasian hasitongani tanginon ni ido suaraku jadi nina silatus mamadok ibana ahamai hasitongani jadi dung didok songoni rurar ma ibana
muse manopot akka Jahudi madok tu nasida dang jupang au manang dia salana. Marede mahita. Yesus aming anuku si pangulutan dikir ai dibunuh hamusukun alai lam digugohon nasida ma madok diguturi ibana do bangsui ay mangajari do ibana di sadok tano Judea mamuka sian Galilea satro tuson alai BGI silatus manukun ma ibana manang nahalak Galilea Jesus jaladung diboto nasian gom-goman nisi Herodes ibana disuruh ma ibana tujolo nisi Herodes ay tongodo ibana di huta Jerusalem ujui marnida Jesusi si Herodes lasi tutu marohana ay nunga nania lilingna sai neang idaunna tadda sian ibana sipatu pauna jadi godang-godang ma disukuton tu ibana aledang dia lusi Jesus ma ibana disido akasitua ni malim rodi si boto surat jala gogo-gogodo ibana dia luhon ia si Herodes rap dohot donganna direhe-rehei jala dilea-leai do ibana disolukon ma pahean na arga tu ibana laos songonima disuruh ibana mulak tu silatus jadi dina sadari ima maraleale si Herodes dot silatus ai na masih hosomat do nasida anggo naselaon marede mahita. Alai peamdo di palua panghumi di pestai sada halak na tarhurung marguru tuna tinodo ni natorop alai adong ma na tarhurung ujui sada parjahat na sumalin na marguar si Barabas jadi dina pungui nasida didok silatus ma tu nasida isedo dipanggido hamu paluoku si Barabas manang Yesus na targuar Kristus do
ai diboto do late ni roha nasida do umbain na di pasat nasida ibana. Alai sai disosoi aka situani malim rapdot situani bangsoi do natoropi asa dipangido nasida malua si Barabas. Alai pusaud do anggo Jesus dungi nina panguhumima madok nasida ise sian naduai dipangido hamu paluoku jadi didok nasida ma si Barabas dungi didok silatus ma tu nasida atong ahama bahenokku tu Jesus natarguar Kristus gabe salut nasida madok parsilakon ma alai nina panghumima ai ahama na jahat dibahen jadi lam gogoma di pajohon parsilakom ma marede mahita. Dungi ditogu silatus ma Jesus didokon ma lisingan jadi didandani soldadu ma suksang duri bahen tupal dia pehon mai tu uluna baju dap-dap ma dialiton tu dagingna dungi Roma nasida tu jolona madok tabi diho ale raja Jahudi laos dipastapi maibana dungi ruar mamuse silatus didok ma tuaka Jahudi ida hamuma hutogi hoddo ibana tujolomuna asa diboto hamuna soadong jupang au salana laos ruar ma Jesus menjujung suksang duri jalamar baju dap-dap jadi didok silatus ma tunasida ida hamu jolmai sadung dida situani malim dot akan naposo ibana di jo nasida ma parsilakon ma ibana dungi didok silatus ma tu nasida buak kamu ma ibana parsilako kamu ma aidang jupang au salana gabe dia lusi aka Jahudi ma ibana ni nama marguru tu patik nami ikon marutang hosa ibana ay dibahen di dirina anak ni debata UBGI silatus lam gadda ma biarna dungi diulahi musema tu katorna didokma tu Jesus sia dia doho alai dang dia lusi Jesus ibana dungi didok silatus ma tu ibana dang aku pamu au makatai dang dibotoho marhuaso au paluau ko jala marhuaso pasilakoko jadi dia lusi Jesus ma dang adong huasom mangago au out unang dilon itu ho sian gijang dibaheni gumodang do dosa ni napasahat tonau tu ho jadi olat ni ima dilului silatus dalan paluon ibana alai menjujui ma aka Jahudi ninado molo di palua hoon dang ale-ale ni Kesar ho ay na mangalo Kesarido ganup na mabain diri na gabe raja asadung di bege silatus hatai ditogihon ma Jesus haruar laus hudul ibana di habangsa parumani na diinganan na marguar patar batu ke bata didok anggo di hata heber
ima namasa diari parhobasan ni paskai mariak hos niari dungi didok silatus matu nasida parsila kokuma raja muna jadi dia lusi aka situani mali mima dangadong raja nami dukoni kesari asadung diida silatus naso marguna hatana lam gadda tahe gaorna dibuat ma aik mamuri tanganna di joloni natoropi uhud madok lias doa usian mudarni on hamudo na sari disi dungi nina sude natoropi ma marsapata tuhami dohot tu yanakon nami ma mudarnai dungi saut ma dipalua si Barabas alai anggo Yesus dilisingi dungi dipasat ma asa diparsilakon nuaing puji-pujian sian punguan ina dungi di udutima punguan ama dungi dudutima muse punguan napasobulung.
Mare de mahita. Asini rohama dihamu dot dame nasian Tuhan debata amata dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hamuna amanami nanami tatangihon ma hatani debata nagabe turpuk jamita di partangyangan pasion paupatonon ima nanene sian buku Evangelium Yohanes bidu saplusia mamuka maisian ayat 10 satrodi tu ayat 10 tolu tatangihon ma. Dungi didok silatus matu ibana dang aku pamu au makatai dang dibotoho marhuaso au palwoko jala marhuaso pasilakonho jadi dialusi Yesus ma dang adong wasom mangago au out unang nilehoni tuho sian gicang dibaheni gumodang do dosa nina pasahat tonau tuho jadi olat niima dilului silatus dalan paluan ibana alai ma jojo ma akka jahudi nina do molo di palua hoon dang ale-ale ni kesar ho ay na mangalo kesarido ganup na mabain dirina raja. Asadung di bege silatus hatai ditogyon ma Jesus haruar laus hudul ma ibana di habangsa parhumanna di inganan na margoar patar batu alai anggo di hata heber gabata ima sahatna. Huriani tu hata di bornginon ima partangyangan pasion na parpudi dihita. Nunga ta pahusor-husor sian na parjolo sahat tu nakaning na hujahami taringo tu songo dia do panaononi tuhata Yesus Kristus
hingga saat ma ibana tu hau pinor silang dungi mate ma tu hatta. Hamuna kadongan sangat menonjol di bagasan turpukon taringot tu si Pilatus. Pilatus nam begitu dipakai laho manguhum Yesus ditikii. Alai taida madisi amang inang maul situtu ibana mabuat haputuson. Alani sada poin na paling penting naikon tapa husor-husor di bagasan rohata di Bornginon. Unang salah membuat haputusan. James Stoner mengatakan pengambilan keputusan adalah proses yang digunakan untuk memilih suatu tindakan sebagai cara pemecah masalah. Ganup jolma pasti ya membuat haputusan. Jala disada komunitas P, contoh Huriata HKBP Kramat Jati, rapat Huriado, rapat Natartibo membuat haputusan. Pengambilan keputusan dang boy sembarangan, manang semau gue, ikon betul-betul tepat, jala dipengaruhi di situasi di dia ibana maringanan. Ini juga bisa berlaku di tengah gereja, persikolaan, perkantoran, manang di pamarintah nihita ima Indonesia do negara nalaini. Membuat haputusan pasti menghadapi konsekuensi, menghadapi tantangan. Halnya sangat sederhana. Melohita lautu restoran, ahado si panganon, na sosok diau. Tergiur godang ni si panganon ni na tebo-teboy alai disima godaan ikon na odo hape hubuat na asing ujung na gabe mangonai ma tu sahit. Hal na sepele deh. Jadi dak pala tabayak ko na tibo-tiboi majo dungi haputusan lau pasikolaon gelengon tu dia do tahe dingot hita do ate manginang sikola negeri do manang swasta molo akainata lebih cocok do tu swasta teh molo akama negeri mak sipata berbeda pandangan pikiran inata molo tu swasta maloma anakku molo amata madok negeri asa hemat ya tongdo jago do negeri do songoni tu perguruan tinggi pe sangat berpengaruh tu hita anak koni do namar sekolah ale hita do natorasna sangat mempengaruhi iko tu gabe doktor hoda ya.
Jarang rai tamadok gabi pedita doho. Jarang kan. Kon gabi polisi hoda. Ya. Hape ibana do madalat toni. Iya. Songoni molo rosahit dihita rumah sakit dia do tahe. Pakai BPJS do manang swasta. Hepeng terbatas. Ale buasa top malum. Apalagi tu penang mak. Asa torbinoto sait dia do di pamatakku. Molo di penang torhatop do diagnosana jal akurat. Molo di Indonesia ragu do audisi inana deba. HP hepeng na terbatas. Songoni muse naing manuhur jabu. Roma amata unang majo jabu. Mobil majo. Kan itu. HP nata perlu do adong undung-undung na. Molo mobil adong do mobil Grab. Adong do angkot. Adong do ahmusei na gratis sih. Ai mak kainata. Kelingko. Iya jek lingko. Mate. Alani gratis na. Apalagi hamuna na lansia naik Trans Jakarta pe gratis, dia gratis. Ya. Oleh rumah sakit swasta dan gratis. Tongdo mabayar. Gurang nata adopi. Kaya nakota pe naik kerejo, tu somaho dang oma dak sosok tu sama. Dang tu sodong. Kurang do gaji manon. So, sampai seperti itu. Sampai nang marumah tangga ya anak kotai. Tetap kita menganggap anak itu masih anak-anak. Unang salah nasida. Madalaton rumah tanggana. Iko do audisi. Ya. Ima malo konseling sebelum masuk-masuk. Rona toras mamudahon aka gelengna naing terpasu-pason sada poin ingat orang tua ya dungi alus ni ya nakonna biar pasti lama ingat orang tua. Tetap bagaimana hubungan orang tua terhadap anak sangat luar biasa, bahkan jangan-jangan bisa sampai mendominasi. HP ngamatoras ya anak koni alai tanggap dak danak DPI. Ini yang harus kita buang dari pikiran kita sehingga keputusan keluarga itu betul-betul murni. Entah itu pun kurang sosok di rohani hamuna na tua-tua alai nasida do madalat toni. Taida di bagasan turpukon amang inang songon nakin nah guarinak i silatus pe mengadopi tantangan lo mabuat keputusan. Ina rohana dang adong salah nih Jesuson sampai 3 hari dang adong salana. 3 hari madidok ibana dang jupang au salana. Dohot inap tanah pemadok di bagasan nipi ni inap tanah dang adong salana on. HP adong madokon parsilakon. Ala nasida alak Yahudi akan na memimpin agama nunga digohi rasa kebencian. Jadi halak molo ngasogoroana tudonganna walaupun benar tetap salah. Molo ngadirasuki kebencian ya. Idona terjadi di diri ni Yesus.
Buah asa menyingkirkan Yesus. Aci si malong nasida. Mamereng. Songo dia ma pangulau ni Yesus mangalion aka tada halongangan tu nasida. Tua kana toropi. Namar sait boy malum. Namale di lemangan. Dibuktikan bahwa Yesus itu berpihak kepada umat yang menderita. Alani tiki bongot Yesus tu Yerusalem mula-mula diagung-agungkan, dielulukan, Hosiana. Apa laos di sima nasida madokon saat di Yerusalem parsilakon mah orang yang sama. Bisa itu terjadi pada diri kita. Sipata tapuji Tuhani Allah luar biasa dong. Burjuni Tuhani ditangio do tangyang ta ale dung ro hasusa dihita. Ya. Terjadi mah gelombang tsunami umpamana haporsioni pe ngamung gilunggil gitu tahe. Ya. Ada tong Tuhanon ada buat teh ikan gamang. Oma keadaan nanyata di tonga-tongani ngolutang. Sadar tidak sadar lebih menonjolkan hagiot ni daging. Sian maka porsiai Tuhani. Pangalahoni situan malim dot akap pemimpin ugamo nasida ditikii majalo pangajarion sian Yesus di bagas joro alelos nasida do menekan proses pengadilan tu Yesus sama sekali nunga dan peduli nasida tu pandangan nih Pilatus bahwa Yesus tidak bersalah. Tidak mau tahu akan usaha dari Pilatus untuk melepaskan Yesus. Bahkan ada ancaman bahwa molodang menurut selera nasida ikon dia duhod do Pilatus tu kaisar jala diputuson nasida mah laho paluahon Barnabas salak parjahat na luar biasa. Ido memang bagaimanapun orang jahat itu ada temannya. Sebaik-baiknya orang ada yang tidak suka. Ini bisa kita lihat dari cerita ini. Nasida dada holan menolak Yesus. Alai nasida do manggogo madok parsilakon ibana dada holan manggogo nasida madok parsilakon alai sasi tong na nasida do nama kalau mohon Yesus disalibkan, mengambil wewenang Pilatus nasida.
nang pedang secara langsung alai memaksakan bahwa asa tujuan nasida tercapai. Seolah-olah nasida holan mamereng-mereng. Alai sasitong na nasida gabe pelaku. Hamuna kadongan takas do di bagasa turpukon. Memang Pilatus sih sebagai salak gubernur manang wali negeri di Judea, Samaria, udumen, sehingga so proud, sombong, didok ibana mah, dang dibotoho marhuaso au paluoko, jala marhuaso pasilakoko. Artinya hidup matinya Yesus ada di tangan Pilatus. Alai ahama alusni Yesus dangadong huasom mangago au out unang nilehoni tuho sian gijang dibahini gumodang dosa nina pasahat tonau tuho. Memang betul adong do huaso ni silatuson alai ikon disadari ibana do bahwa sia dia do harona disima dung didok Yesus songoni alai tong do ibana pe dang betul-betul mangulahon hati gorani. Dia lebih memilih ima kedudukan, kepentingan dirinya. Sekalipun dia tahu percis sebenarnya Yesus tidak salah. Lema biar ibana di kerumunan banyak orang sehingga ikon dikalahkan ibana mah hasit tongani marhite hudul ma ibana ima di margoar patar batu sasitongna inganani ima simbol kebenaran yang harus ditegakkan, tetapi dia lebih memilih kedudukan dan mematikan suara hatinya. Berusaha do silatuson laho paluon Yesus aledang berdaya dan sanggup ibana sehingga didok ibana ma di bagasan rohana manang tadok ma dalam bahasa asal Bapa senang ABS asal Bapa senang ketimbang prinsip ima maul situtudo silatuson memperjuangkan hasil tongani ala gudang do ibana lebih memilih tabedo kedudukanon daripada resikona membuat keputusan ini.
ima na tapayu tiut di bagasan bornginon alani ta saksi homma marhite video singkaton. Kemudian Pilatus menyuruh orang untuk mencambuk Yesus. Para prajurit membuat mahkota dari ranting berduri dan memasangnya di kepalanya. Lalu mereka memakaikan dia jubah ungu dan berkata banyak, "Itu adalah orang Yahudi." Kemudian mereka menampari dia. Sekali lagi Pilatus keluar dan berkata kepada orang banyak, "Dengar, aku membawanya ke hadapan kalian, supaya kalian tahu aku tidak menemukan alasan apapun untuk menghukumnya. Lihat, inilah orang itu." Maka Yesus dibawa keluar, mengenakan mahkota berduri dan jubah ungu. "Salibkan dia! Salibkan dia! Ya, salibkan dia! Salibkan dia!" Kalau begitu bawa saja dan salibkanlah dia. Aku tidak menemukan alasan untuk menghukumnya. Menurut hukum kami, ia harus dihukum mati, sebab ia mengaku sebagai anak Allah. Ketika Pilatus mendengarnya, ia jadi lebih takut lagi. Ia kembali ke istana dan bertanya kepada Yesus, "Dari mana asalmu?" Tapi Yesus tidak menjawab. "Kau tidak mau bicara padaku? Ingatlah, aku punya kuasa untuk membebaskanmu dan juga untuk menyalibkanmu." "Engkau punya kuasa atasku, hanya karena Tuhan memberikannya padamu. Maka orang yang menyerahkan aku kepadamu, dosanya lebih besar darimu." Ketika Pilatus mendengarnya, ia mencari cara untuk melepaskan Yesus. "Jika kau melepaskannya, berarti kau bukan sahabat Kaisar." Siapapun yang mengaku dirinya raja, maka dia adalah musuh bagi Kaisar. Ketika Pilatus mendengarnya, ia membawa Yesus keluar, lalu duduk di kursi pengadilan di tempat bernama Lantai Batu. Dalam bahasa Ibrani namanya Gabata. Waktu itu hampir pukul 12 hari sebelum Paskah. Pilatus berkata pada mereka, "Inilah raja kalian. Bunuh dia
ingin aku menyalibkan raja kalian? Satu-satunya raja yang kami miliki hanya Kaisar. Lalu Pilatus menyerahkan Yesus kepada mereka untuk disalibkan. Buado amang inang dung taida di video nakaning ahado na boy tebuat siani di posisi dia do hitaon. Mungkin tak dang sadar hita di posisi suara natoropi parsilakon Yesus. Mungkin di posisi ini silatus hita gamang hita dang hot maka tidak kon hasitongani. Manang di posisi songon sikap ni Yesus. Tenang. Dan mabalos na jahati. Dihokop ibana do. Dosa ni jolmai. Di patudon ibana do. Keteladanan. Pangoloyon. Namar suruh ibana. Asa. Sakap ni debatado na saut. Ima haluaun tujolma manusia. Nang pe ikon manaon na porsuk ibana. Molo mahkota duri melingkar menekan kepalanya. Jubah ungu yang biasanya dipakai oleh bangsawan raja-raja dipakai kepada Yesus sebagai bahan olok-olokan. Yesus diejek, dihina, ditampar, dipermalukan. Alai hohom do ibana. Karakter dia mah sonari amang inang. Na terjadi di tonga-tonga ningolutang. Yesus membuat keputusan menghadapi tantangan ini dengan memberikan nyawanya untuk tebus dosa manusia. Mengalah bukan berarti kalah. Onna perlu hita memetik makna na parjolo asa rade hita meneladani Yesus yang tidak dikuasai dengan amarah, dengan kepentingan diri. Rade mahita dan tergoda menjual kebenaran demi rasa aman. Ikon boy do hita manuhuk silangi songon konsekuensi ni hita
siuton Kristus hita. Lukas sia ayat 20. Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya setiap hari, dan mengikut aku. Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya setiap hari, dan mengikut aku. Jadi, Rade mahita, saat rodi ujung ningolutta, I decided to follow Jesus forever. Walau banyak tantangan, tetapi pastilah salib adalah penderitaan. Ikon manaud dohita na porsu. Alai di dogma bahwa nunga talu hubain marhite haheoni Tuhata Yesus Kristus lani dihita sudena sogot hita rotu garejaon marningot di ari hamamate ni Tuhan Yesus. Mate Tuhan Yesus alani au. Atong rap mahita. Manol soli dosata. Jala marhite ulona badia. Mohon hita sudi hadir. Madohoti ulona badiai. Tada nunga di sesa Tuhani dosata alani dung tajaloi tapaubama rohatta taiton ma ibana sekalipun memang penuh dengan konsekuensi, namun unang mabiar hita Kristus si parbonangi hitape monang bangadopi tantangani. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema diho Tuhan. Nunga taruli hami di hatam nabadei. Pergogoi hami Tuhan mangitoko. Tung sadar do hami Tuhan, berat do mangitokoi. Alai dipargogoi hodo hami sudena. Asa saat hami tujung ima hanguluan na pinarademi. Lani Tuhan di partangian pasion papatonon lam mangulu mahami di panjomu mangitoko Tuhan ido haputusan nami dang ingkar hami disih nang pegudang tantangan penghalang hambatan alai molo mangitohon ho Tuhan ikut do marlojok kami mangulahon lomoni rohami alai Tuhan debata mulia tema nunga di paluoho hami sian dosa hamatean hamagoan ido nagabe ojah nami marhapor siau tuho alani tatap sude aka amanami na nami na pungu di bornginon bahkan nasoboi nasida alani halangan nasida alani parsahiton to dimima na toktong
mengerajai roha nami saluhutna. Asa hot hami diho ali Tuhan. Ali Tuhan nabasa buat kami todo panu aka ulon nami tuari sogot. Ima diari parningotan ni hama matemi ali Tuhan. Lehot di hami sudena hiras ni roha. Dohot pahusor-husoron panononmu Tuhan. Pola sampai mate ho di hopinor silangi. Asa melua hami siad dosa nami. Padungo mahami sian podoman nami. Asa bongot hami tu bagas joromon. Majalo hatami dohot lona badia. Tada naung di sesaho dosa nami. Jala mangulu hami di habaruon. Padahal siak kami persahiton. Arsak ni roha. Lai lehot di hami Tuhan. Hai pason. Las ni roha. Laho bongot tu bagas joromon. Nang sudiak kan naposom na marhobas. Diulaun sogot. Akasitua. Akapadita Tuhan. Hodo majoloani saluhutna. Asa ture uloni. Mersangap ma guarmu. Ale Tuhan nang songoni buat kami secara khusus. Keluarga ni naposom. Amang padita pesiahaan. Na sedang berduka nasidah. Nunga di Joho. Amang simatua ni naposomo Tuhan. Amang lumban gaul. Na toras ni inangi. Tuhan topudo baritaon di jalur nasida. Laipos rohanami Tuhan. Dia pulihon nasida. Dipargogoihon nasida. Di suasana pasionon. Ikodo nasida tarilu-ilu. Ala marsirang dohot na tua-tuai ali Tuhan alani hamatiani. Alai songon naposom nasida Tuhan keluarga naposom. Kondi patuduhon hodo Tuhan margogo nasida mengadopi salut nei. Jala sogot marsakap nasida ima tu bona pasogit. Paborhaton na tuai tu inganan parsatu kinoni di bakara. Hodo Tuhan na mengaturhon sude pardalanan nasida. Jala acara i Tuhan turut campur tangan maho. Asa denggan sude mardalan. Dohot sa manang sa di hari mulak ni naposomon tu Jakarta. Tu inganan namiot Tuhan. Hodo na patarun nasida di bagasan hai pason. Ale Tuhan na basa godang dopesi pangidon nami. La diboto hodo Tuhan ahna di bagasan rohan nami. Tangihon ma Tuhan. Karuas ni huriam na di bagasan parsahiton. Hodo na mabuat sait nasida sa malum. Boy nasida muse mulaulaon. Jala boy tu bagas joromon mamuji pasangapon kuarmu. Le Tuhan satu kinari hami naing manipuli pertanyaan pasionon. Mulak mahami mandapoton keluarga nami be. Hodo napatorok kami di bagasan kesehatan pajupang dot keluarga nami. Nang sogot padungo hami Tuhan. Di siap podoman nami. Mangalap gogo hami Tuhan. Jala rade hami lau mamuji pasangapun guarmu. Di hari sogot
na pinaradem dihami ali Tuhan. Atong sude pangidon nami pasat kami matuho tangihon ma tangyang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende mahita huhut tapasat ma peliata. Jesus buani ngaluku si pangalutan dike ali bunuh
Jongjong mahita tedon ma saayat nari. Atong rakmahita martangiang ditangyang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan amar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahamisian pangago. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus dot holong ni rohan de bata ama dot parsauran itu ni porbadia ma mandongani hamu saluhutna. Pinasat partikiat tu MPA nami. Dia kadamang dok day nang yang ako namin dapat so bulung ada orang setua tita tapahohom ma martangi yang mahita. Tuhan dia bata Jehovah amanamin na di Banua Gijang na husob bahami mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Disodohami ale Tuhan di basian ruas ni huriamon. Ima ale Tuhan patupahon pertangyangan pasion pau patonon. Ale Tuhan asih maroham hatam nang tolhas di tonga-tonga nami uhirhum maturoha pikiran nami asabu ale Tuhan waktu si hami di tonga-tonga ni pangulmitan yang ulu nami. Olo Tuhan ala ni pangela ni portibion gale pamatang nami alay mga sahon gugum do huwasom mami ale Tuhan margugum hami lau mangaloi asa gabi marsihohot holan tuho hami ale Tuhan nang songonima di keluarga ina posom amanami situa pandita pesihan na di bagasan nabo ni roha keluarga Tuhan disakapi rohani keluarga do marsugut nang mulak tu bono pasugit pataru lakan nasida asa saha di bono pasugit pajup pado keluarga nang akasiulaon nasida pele Tuhan di partua nina tua-tua nami toktong majongjongi dongani ramoti asa di bagasan las ni roha atau ngale Tuhan yang manguluk kami satokin adorong somulak tutongani bagas di patupa huriamdo songon si hasagat tonon nami berupa sinek jama pasu-pasu Tuhan sama koro gugune baru di hamilau mangula ulaun nami sesa dosa nami le Tuhan marhite Kristus Yesus Tuhan nami amin. Jesus Tuhan